Yah! Tabi peninga. Nyadi, selamat kitai betemu baru ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama, aku datai ka becherita kita, ka merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi munyi ku aku. Madah ke kita ngelama tu. Aku sigi enda badu, sigi enda leju becherita ke kita. Sagi agi cherita agi bisi ba aku ditu. Tang enti bisi penanggul ke enda ulih diseliah, iya ke ngemai aku enda datai becherita. Minta ampun ngagai kita laban enggai nyadi ga becherita enti utai nya enggai nyadi dikenatai ke. Tang sagi agi ulih. Aku tetap becherita ke kita. Lebih agi ba cherita ke baru dikenataika aku baka tu. Rindu amai ku ka nampung iya ngambi ke datai ba iya ke nyamai agi didinga kitai. Ngambi ke tau agi ngerinduka ati kitai ke ninga iya. Baka cherita jentang tu aku nyau macha ke ujung ke agi tadi tau ne ngerinduka ati kenu ko. Anak atau aku din nyadi enti aku rindu. Kita ke ninga iya pan tentu rindu mega enda pia iya. Uhh pelaba aku kurang lebih pikir kitai iya ke ba becherita beketo. Nyadi pia mega pesan aku arap ke bala peninga ke bisi cherita enda leju enda badu mega ngirum cherita sida ngagai aku ngambi ke bisi belama. Deh kenatai ka aku ngagai kita. Taja pan agi mayuh ditu, enti nyu dipupuk aku tiap hari beketo. Nemu kurang iya. Tang munyi ko bisi lalau bala kitai ke ninga ke cherita ari aku tu manah enda lalau nya nyadi amat utai ku iya nya. Bisi enda ngasuh mutung-mutung cherita kelalu mayuh anang nyebut enti mutung enggai kurang ngempu cherita. Enggai meri agi amat bisi orang ke empu cherita bisi madah ka aku enti ka mutung anang kelalu balat jauh baka nya laban jalai cherita enti udah diputung agi nyau bisi lain ne dinga mayuh ne utai tinggal pia deka orang ke ngempu cherita amat betul utai ku kita nya terima kasih ke lalau kita aku setuju enggau utai nya laban udah bisi nerima tegul ukai tegul ko nama tu jaku kitai Iban. Udah bisi nerima lalau ari orang ke ngempu cherita empu enda ngasuh mutung kelalu panjai. Enti putung ke mimit-mimit nadai ngachau pia deh ku iya. Yah nyadi nyu pulai kitai ngagai cherita kitai ke sekali tu. Nyadi peninga penatai aku uhh ke dua kali ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu ka nampung kita cherita jentang ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua nyin kemari kitai sama bela ninga cherita jentang deleka ka aku naka jentang enggau indai ke nurun mandi lalu ngemai genuk nyauk kai. Empai nyauk dua iku tu tadi agi agi ngenangka sida ke ngaga kuta nya nya agi nangka nya laban betundi sida ke dia dasuh sida iya nguji numpu kuta tudah jentang. Amat bisi salah nama disebut ku kemari nemu saro ga. Nyadi meni nya indai iya nya. Indai Jentang bini niang Japung meni nya. Nyadi menyadi Jentang tu dua iko ke lelaki nya Lamih enggau Bagan nya ke ditangkap munsuh enda dipeda Jentang dibunuh kena nya suba. Tang apai iya sida iya ke nama Japung sigi dibunuh munsuh maya munsuh ke mantap apai iya lebuh maya ke ngagai Lamih enggau Bagan ba perau nya. Pia deh ko suba. Nyadi kedu ko cherita Jentang enggau indai iya Meni tu tadi udah ke minta ampun ngagai bala. Sida melintang ngagai bala tuai rumah Bundan. Mayuh sida sida gaung sidu ungan dia. Minta ampun sida ngagai orang nya ke. Laban kuta nya munyi ku sida udah tembu tang nya nyau terumpang. Nadai ku enggau meh. Aku enda meh sengaja pia deh ko Jentang. Enti nemu utai nya empai tembu aku enda meka numpu nya. Pia deh ko iya. Tang bala sida ke dia madah kuta nya sigi udah tembu. Nasib enti ke nguji iya baka nya. Enti iya munsuh lalu mati meh kitai. Enti nya tak terumpang. Nasib nya dik. Pia deh ko sida iya. Jaku nadai jaku bukai kena kena nimba jentang laban enda disadang utai nya ulih terumpang laban jentang. Ya. Sapa enda jentang tu. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita minta ampun aya minta ampun. Nyadi ka terus malik ka anak indai tu pia deh ko lalu ka nyauk. Neh. Nyadi kenu ku cherita seduai iya tadi mandi lalu nyauk mansa nya baru nyuka malu-malu seduai iya merening bala sida ke ngadu ke kuta nya baru udah ke terumpang laban jentang tadi. Kenu ku cherita. Tang nadai ku enggau orang ke dia nadai nganu iya. Nya manah utai nya diuji dulu deh. Enti munsuh amat munyi ku sida iya, enti nya terumpang kitai ke mati. Nya. Nya betul nya jentang ke numpu nya. Nya nama deh si dua iku mindai nya pulai ke rumah. Nyadi randau dua iku mindai nya ke derumah tadi kenu ku cherita. Lain seduai nya ke berandau. Iga ga deh endo. Pia deh ku indai meni tadi deh. Tak bangat ngerumpang kuta ke empai tembu gaga orang. Angka sukung sida nya empai dadu ke manah nya. Enda lelak sida peda dek. Enti nadai sida ngadu kuta tua ke tusah. Tua ukai nya bisi orang laki ngetan sida bisi nadai ngachau. Baka tua tu kediri aja. Enti bisi munsuh nadai kuta nya enda mati tua. Ka ngelari kediri kadang bisi orang ngetan enti tua lari deh. Pia deh ko indai bejako nyentang. Nyadi anang agi deh numpu utai nya enti empai tembu. Pia deh ko meni indai jentang tadi. Enda sengaja ku indai nya meh aku minta ampun ngagai sida iya. Angga amat empai tembu. Nyadi sida iya madah ke tembu ke tadi. Pia deh ko jentang bejako ngan indai iya. Eeh orang nundi dik nya. Dini nya ka tembu enti tembu enda ai tumang baka nya deh. Pia ga ku indai iya enda nemu mih indai ninga sida ke nyebut munyi nya sida ga ngasuh deh. Aku enggai mah ku enti ku nemu nyempai tembu kapa ku ka nundi sida iya. Orang manah ka ngaga kuta kitai serumah tu. Iya deh ko jentang nya tadi kenu ko cherita. Nyadi randau seduai naka nya nyadi seduai nya ke berandau sambil bepan. Lalu bepanduk ke lauk ke dempa seduai lemai nya laban ke udah nyauk tadi. Nyu bisi ai nya. Panduk ke lauk. Nyadi bekenya mega udah mansau lauk seduai pan lalu makai. Orang bukai nya leka kitai seduai ke udah makai seduai lalu kira berengkah ka ninduk kediri. Nyadi kitai nyu ngenang bala ke ngaga kuta nya. Laban kenu ko cherita sebedau sida tu. Ka nurun ngayau kuta ba rumah nya sigi mesti ka tegap ke dulu. Sida tu ka mengayau. Ka sida tu. Nya kebuah ngaga kuta tegap enggai ke nadai nyaga ngelindung sida ke dia. Enti bisi kuta sema munsuh bisi datai nadai mentu irau enda ati nyu nengah kuta nya dulu. Pia enti nengah mua kuta nya enti dipeda orang ke indu ke tinggal dia sigi dipesan asuh ngaga seligi nibung magang nya. Nyadi nyamai meh sida sigi ba mua kuta nya ngipa. Pia deh ko bala sida melintang ke dia tadi neh. Nya tuju sida ngaga kuta deh laban ka mindah. Nyadi kenu ko cherita Jentang tu tadi enggau indai iya nyu tinduk. Nyadi sida ke bukai enten laban ke amat lelak ah begaga kuta nya. Kenu ko cherita tumu gi ke tinduk pulai ke rumah udah mandi makai sida lalu ngerebah kediri. Pama ngesan kayu ngesan ramu utai ke kuta dia nepia ku kita lelak. Nyadi kuta nya iya ke terumpang nya tadi iya ke tumbang tiang nya lalu tembu meh adu sida lemai nya. Nya ga ngadu nukal ke endur iya aja. Nyadi utai nya ke terumpang tadi rebah deh. Nyadi udah nya tembu dadu ke sida iya tegap meto kenu ko nyadi. Nadai metu ulih terumpang agi deh pia deh ku sida. Nyadi degaga sida nya tegap ge ari ke udah tegap ge ari ke tumpu jentang tadi. Kenu ko cherita laban enti enda tegap ari nya deh meda orang indu ke numpu nya rubuh. Nyadi enti iya munsuh deh pelaba ke angka balat gi nya rubuh pia deh ku sida iya. Nya nama deh kuta sida iya amat. Tegap amat udah. Ukai tak negap iya ke ditumpu jentang tadi. Da iya ke tumpu jentang nya pan tegap. Enti tua numpu nadai nya ngachau kenu ko cherita. Nyadi dani pagi siti. Sida iya laban ka berati ke utai ke digaga diri empu. Semua meh sida ka berati ke utai ke digaga diri. Tang diperening sida iya pansut merening kuta. Utai baru kati ku enda deh. Dani lalu merening nya meh utai ke baru digaga ne pia ku kita. Uji kita ngaga utai ke baru. Amat dani pagi deh lalu ka meda nya. Enda ibuh iya ngaga utai baru. Iya aku empu spek aku. Enti kerita aku nya udah kamah. Detuchi aku tak manah, detuchi aku tak dekilat aku nyu manah. Dani pagi dudi ku meda tebukai. Sigi meda nya rindu aku meda bekilat. Ah baka nya sida tu. Ha tentu kita bisi sama enggau aku kita. Anang ngumbai aku aja baka nya. Pia ah. Em. Nyadi sida iya ke dani pagi kenu ku cherita alu pansut merening kuta sida iya. Amat gaga puas ati. Laban kuta nya ke nyau udah tegap amat dipeda. Nyadi kuta sida tu udah tegap, sida serumah tu lalu bisi aum kenu ko cherita laban sida iya udah kala nyadi dua kali utai ke nyadi ba sida iya. Sida iya ba nanga suba udah apai apai jentang nya enggau menyadi jentang udah kena laban munsuh. Pindah sida iya kulu udah kena sida laban munsuh. Nya peda kita. Nyadi kenu ku cherita laban sida iya meda sida iya nadai mindah orang tetap deka ngachau sida iya. Nyadi kenu ku cherita orang ke ba rumah rumpang. Mayuh amat mudah mati laban munsuh. Nyadi ngai sida diau ke nya aja laban amat utai ke jaku sida iya mesti kitai ka balas ngesai ke bulu siga diri ngambi munsuh nemu jera enda sida iya ingat ka ngachau kitai aja. Pia deh ko laban nyu suah sida nya deh ukai sekali ke ku cherita tang baka engka enda sebut ditu udah suah sida tu. Beulang-ulang munsuh ari suba. Kenu ku cherita. Nyadi sida iya baum ka ngiga munsuh ke balat enda bekachau sida kia. Kenu ku cherita nyadi orang ke rumah rumpang pan setuju enggau sida iya. Nyadi maya nya jentang nadai enggau orang laban kebuah iya enda enggau orang pan enggai ngemai iya. Laban iya indu. Ari nya tadi iya anak enggau. Tinggal di rumah meh. Enggau bala bisi ga bala orang ke laki ke bukai tinggal enggau nyaga sida dia enda sampal magang maya sida ke mindah kenu ku cherita. Nyadi nyau dijampat kitai sida tu ke mindah begiga ke munsuh ke ngachau sida kin. Tang meh enda mukai-mukai sida tu tadi enda mujur ga. Lebuh sida ke nguji ka ku jaku ka nguji bebalas tang pengawa sida iya enda mujur baru. Nya alah amat sida tu laban munsuh kenu ku cherita nyau ngerari kediri. Enda entu alah laban munsuh enti beketu pia ku sida iya. Sida iya kitu. Mayuh ga kitai terebah laban sida iya mati laban sida iya. Kitai mansang kin pia ga mayuh enda kitai ulih sida iya. Enda nemu bekeni ku enggau. Bekeni ko kitai ka ngerari kediri ari orang nya. Pia deh ko sida tu tadi. Kenu ko cherita neh berumah kitai tu nyudah pindah ka nyudah pindah laban ke ketegal ngerari ke munsuh suba. Nyadi enda nemu kini agi pindah. Laban pindah kia pindah kia sida tu sigi ngiga kitai. Pia deko. Sida iya deh. Aa udah berapa kali pengawa sida tu enda mujur laban munsuh. Nyadi kenu ku cherita sida tu tadi laban ke udah ngeruga menua orang ku jaku ka balas tang sida iya alah sida ngerari kediri. Nyadi endang baka selama munsuh pama deh udah rari sigi degagai dipa sida iya dititih sida iya laban nemu deh udah enda tan deh. Haa. Nyadi kenu ko cherita maya nya bala sida melintang bala sida gaung sidu enggau ungan begulai enggau orang ke ari rumah sida rumpang suba deh sida liap sida bindu sida sengkenyang sida majang begulai enggau orang nya sida ke. Baum ngayau te kena mujur te. Nyadi bala ke bukai udah mati magang ba menua munsuh din. Enda mujur deh. Tu sida ke agi idup kenu cherita peda udah berapa kali tu. Delaban munsuh sida ngelaban munsuh alah munsuh nyerang kia pen sida iya alah. Nyadi sida tu ngerari kediri keran ka belalai meto. Enda alah meh munsuh nya. Enda nemu bekeni gaya ku enggau pia deka sida iya kenu ku cherita. Nya nama deh maya nya sida tu kira baru ngereja utai beketu. Nyau ngurang ke tubuh kitai nyu nadai orang menua kitai tu. Enti orang datai kitu kira belalai aja rari aja meh. Tak nyerang ngagai orang ngachau orang ngayau menua orang anang agi. Pia deh ko bala sida tuai rumah Bundan sida Rumpang baum sida tu kenu ko cerita. Anang agi baka nya kitai. Udah sepi ukai utai delaban musuh. Orang enda sigi orang ke kering orang ke nyaing memagang ti kitai tu nama tu. Pia deh ko sebana sida Bundan sida tuai rumah Rumpang sida tu nyung nyung ai jauh pengan diri udah nya laban takut ke musuh. Kenu ko cherita amat ga munsuh. Pama dek udah alah laban sida sigi tapat ke belama. Nyadi nyau bisi kira ke nyau setengah taun enam bulan pia enam tarang kenu ko pengudah sida tu nguji ka ngiga munsuh ke ngelaban sida ke dulu suba sida iya ke enda mujur ingat kita tu enda mujur. Ari nya munsuh pan. Ka ngiga dengah ngagai sida kia baru. Laban kebuah ka ngiga dengah kia, sida tu sigi semampai alah belama laban munsuh. Nyamai sida nyadika asik ai orang deh, nyadika utai ke dempa orang. Ari nya pama ka ngiga dengah sigi ngagai dua buah rumah tu orang. Laban temu nadai orang tegal, nadai orang ngeringka sida dia. Pia deh ko. Nyadi maya nya. Kenu ku cherita, orang ke rumah Rumpang enggau rumah Bundan nya selalu enda begusung kin kitu laban takut enti bisi munsuh ngachau enggai ke enti enda beteleba enggai ke enda nyamai enda bepadah. Nyadi sida tu endang begulai nyu ngerapat enggau pangan diri amat. Kaul sida nyu manah enda baka keterubah japung maya japung ke de bunuh munsuh suba. Nyu rapat amat kaul sida kenu ku cherita. Nyadi nya meh nya udah enam bulan maya nya munsuh lalu ka nguji ngiga pemakai ngiga dengah ngagai sida nyekia baru kenu ko. Nyadi munsuh laban udah nemu rumah iya ke ari ili nya tadi neh udah alah nadai tan alai ke ba nanga sungai sungai suba pia. Nyadi ba nanga sungai suba sigi rumah sida. Bunan tu, sida tu nyepindah ke ulu ari ulu sida Rumpang. Rumah sida Rumpang nya pia ke udah enda tan laban nya nyadi munsuh ngiga ke ulu ke agi. Nya. Enti ke ulu ke agi sigi rumah sida Bunan tu meh nyedia. Kati ko deh, ukai nya bisi orang bukai. Kenu ko cherita bisi meniga buah perau munsuh nya ke ngagai sida nya kia kenu ko cherita. Nyadi munsuh ke ngagai sida nya kia sigi nyelinting hari ke malam enggai ke minta peda enggai kitai temu tedipa orang enda ke sida nya minta peda. Nyelinting hari ke malam nya baru sida iya ka ngenatai kediri ngagai menua ngagai rumah sida ke ari ulu nya rumah Bundan kenu ko cherita. Nyadi enti hari empai malam sida agi ngelalai kediri tang meh rumah Rumpang. Udah ngelebus laban sida rumah rumpai anak meda sida iya mansa. Laban sida nemu mansa nya hari ke malam. Nyadi kenu ku cherita iya meh hari nya umas iya sida iya ngayuh ke perau enda mukai-mukai sida endang sangkai ba pendai sekali. Pendai sida ke ba rumah sida Bundan nya. Enda takut sida tu. Laban temu nadai orang ke ari ili nya udah nadai nya pia deh ko udah asi sida iya. Tu enti rumah tu alah laban kitai pan nadai utai dek nangi kitai pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya meda enda ke nyengala entu panjai rumah nya sigi benung nyamai ne laban pia deh ko. Nya nama deh maya nya kenu ko cherita sida tu. Ka nganti ari ke. Chukup hari jam tauka maya ke manah endur sida ka ngalahka rumah Bundan nya. Enda sida nemu nya ke rumah Bundan rumah sapa deh. Tang nganti hari ke manah kenu ko. Nyadi sida tu nadai nyadang rumah orang nya bisi kuta laban ari tebing ai enda peda. Iya meh chukup maya sida iya lalu niki. Sekali meh maya sida ke niki peda sida iya kuta tak rapit amat. Ooh nadai mutai ke enda udah ngerapit tu. Kenu ku cherita rapit kuta nya degaga orang dia. Nyadi meda kuta nya rapit iya ga tegap dia meh sida iya lalu nikal baru. Nikal baru ngagai bala sida ke bisi meniga buah perau tadi. Apu pama tu tak bekuta. Nama rumah ke dili nya suba nadai kuta. Tu te bisi kuta rumah tu. Nama sida tu udah nemu kitai ka kitu pia. Tauka sida tu takut laban rumah ke dili udah alah laban kitai. Pia diko. Sida tu enda alah rumah ke dili suba tang mayuh mati pia deh laban desah orang. Nyadi kenu ku cherita ih anang ngira kuta nya. Kitai ke datai kitu ka ngelaban sida iya kapa ngira kuta nya. Tak tiki aja pia deh ko. Bala sida iya tadi. Nyadi kenu ko cherita bala munsuh tu sida tu betuai ke Sutap. Sutap nama tuai munsuh ke datai ka ngachau sida nya kia. Nya. Nyadi Sutap tu lalu ngemai sida niki aja kia. Tang meh kenu ko cherita sida tu agi berunding. Taja petuai sida ngemai niki laban meda kuta nya kerapit amat. Nyadi hari maya nya nyau udah endur sida ke berunding nya nyau udah kelalu laun enti ka ngalah ke rumah orang udah laun mat maya nya. Nyadi kenu ko cherita Jentang enggau indai tu laban ke ngira tumu ka nurun gawa dia meh Jentang tu tadi kenu ku cherita lalu tumu nyauk ka tumu berapi laban seduai iya bisi pengawa ka dikereja du umai meh nya ka nurun kelangku umai kini nya nyadi tumu ne nyauk beberi ke manuk makai utai ke tupi seduai iya. Nyadi indai iya enda angkat indai ngintu tai dapur jentang lalu nyauk kai. Kenu ku cherita. Tumu nya orang kelia iya pukul 5 pukul 4.30 pukul 5 pia enti baka kitai ke bisi jam ku aku tu. Udah dani orang aku ngasai ke sida niang indai kami enti kelia deh sigi maya sida berapi pagi nya laban enggai laun nurun gawa deh enti deh laun nurun gawa munyi ku sida iya. Utai ke digiga kitai enti iya baka jelu semua ikan utai ke ba kampung nya udah siga. Nyadi baka nya mega utai ke dikereja kitai nasib kitai ka bulih utai nya kurang maya nya laban nasib kitai penyuh siga maya nya. Pia deh enti ditumu nurun nyadi utai nya agi jinak nya kebuah jaku ke diajar sida apai indai suba enda tau laun dani enti kitai ka bekereja neh. Ngambi ke perut kitai kenyang nya isi dulu ne pia iya. Au. Ha kira ke bekenya meh nya. Nyadi bekenya ku gaya jentang enggau indai tu tadi. Indai dapur jentang lalu nyauk. Enti enda nyauk maya ke pagi bekenya nganti ke nurun mandi nyauk legi tauka maya ka berapi lemai. Nyu nyauk dulu baru berapi pedia bekenya. Laban orang kelia nadai utai kena nyimpan ai genuk nya meh. Nadai nadai tung baka kitai ke diatu neh. Sauk ke enggau genuk menua tiga igi genuk nya nya meh kenu ku cherita. Nya nama deh jentang sebedau sida serumah nya ke bukai dani kenu ku cherita laban hari ke nyuka kerebak tawas iya perlu ngemai genuk. Nyadi bisi ngempat igi genuk pegai iya. Nyadi kitai nemu genuk da pegai ba simpai nya deh ulih sepiak jari nya ulih megai dua igi genuk nya laban nya da simpai gaga da panjai simpai nya. Nyadi bekenya ko iya. Nyadi jentang lalu nurun kai ngemai genuk nya. Nyadi jentang baru ka nurun ngah tangga mua kuta nya ngumba enda sida tenadai bejaga ke kuta. Jentang ka nurun kia. Diatu kitai nyu ngenang bala munsuh nya tadi. Agi dia amat beli munsuh nya laban sida ngira nadai orang ketegal meh dia kini. Hari maya nya sigi iya nya munyi ku aku nya enti jam kitai diatu pukul 4.30 pia meh. Lebih kurang baka nya. Nyadi endur jentang nya ke nurun nyawa. Munsuh agi dia. Nyadi enti mata orang ke lembau maya nya sigi benung ka amat tinduk ne pia eh. Nyamai orang ngalih kitai maya nya. Tang Jentang tu enda lembau iya nurun ke ai kenu ku cherita. Nyadi leka kitai Jentang baru nurun tangga ba tangga besai sida nya dia. Nyadi ke ditu kitai nyengundang bala munsuh ke ngipa tauka benung berandau ke kuta sida nya Kerapit tadi ka berunding bekeni ngalih ke nya. Nyadi sekali sida iya ninga genuk nya dinga enti kong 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 ko genuk nya debai jentang nurun tangga. Dia meh sida iya tak ninga utai nya ke munyi genuk nya nemu sida nya ke munyi genuk ukai enda kala meda genuk sida nya. Kenu ko cherita aduh pia apu bisi orang nya. Pia deh ko sida sapa anak nya. Utai nya petang petang agi enda entu nyamai peda deh. Baka Jentang tu bejalai ngena senaya bulan aja nya deh. Nyadi kenu ku cherita Jentang pen lalu nurun ke tanah kin. Nadai Jentang nya meda sida iya ke bisi ngipa dia tauka berandau ka ngalahka rumah nya. Nyadi meda tak bisi orang nurun, apu orang indu indu pia tangkap ku nya. Pia deh ku sida iya. Anang munuh tangkap tangkap taban bai pulai. Awak sida ngiga. Pia deh ko. Nyadi sida iya lalu nguji ngipa jentang nya kenu ko. Nyadi empai jentang nya datai dedai dia meh sida iya tadi lalu nguji nangkap tudah jentang. Tang jentang ke ka ditangkap sida iya enda nyerauh jentang asai ke betarit ari jari anak mit nya ba jentang. Jentang perlu ngusai sida iya tepegai jentang jari deh sida ke nangkap ne. Biau jentang pe peda terengkah tisi babas din. Amat temerengung sida ke terengkah din ke menua tiga iko ke megai jari jentang. Nyadi pia mega kedua tiga iko megai mak kiba ayun ke jentang baka nya merengung ga nya. Nyadi kenu ko cherita jentang nya tadi alu empai manjung nyadi bala munsuh entai udah sepi utai tebalat amat baka nya sida alu bana enda ngagai jentang ke iya. Nya nama ne laban jentang ke indu kenu ko cherita. Jentang nya tadi ensepi utai ke nyau ditangkap orang baka nya iya lalu enda nyadi nyauk udah iya ngesai ke munsuh bisi meniga iko kesai enggau jari kanan enggau jari kiba bisi meniga meniga iko ga tang merengung tisi din enda temu nya agi idup enggau mati. Nyadi sida ke bukai nya bana enda ka kia ka nangkap jentang tang jentang nya udah belanda ngerari kediri ke rumah enggau panjung-panjung. Nyadi kenu ku cherita. Orang ke ari rumah ninga jentang tak manjung tadi. Indai laban ke sigi udah dani, indai pelalu pansut ngangau sida serumah nya. Munsuh, munsuh pia deh ko. Laban enti jentang nya manjung sigi nadai utai bukai. Enda iya munsuh nam utai utai ke munuh meh nya. Nyadi sida ke serumah lalu pansut magang kenu ko. Pansut sida serumah nya nyadi bala munsuh dia kumbai iya mayuh sida serumah nya dia. Meda orang tak pansut nadai rari nyuh ke nurun magang. Dia bala munsuh ke nguji ka ngalah ke rumah sida nya tadi lalu ngerari kediri nya bisi kira bisi menua buah perau ke rari. Nyadi sida iya laban perau siti tadi tinggal deh laban dia bisi ngenam iko ke ditikau ke jentang tiga mek kanan tiga mek kiba tadi. Enda temu re nya te enda angkat nyadi pama ni perau ke udah buka tali tanjang ne lalu pia sida depan nyadi kedu cherita nyu kala enda. Nyu bejejak sida ba perau nya enda chukup deh. Tang ka pernah ngai ngari kediri takut deh. Laban munsuh laban orang ke ba rumah nyudah angkat magang. Sida lalu ngejang perau ngelari kediri kenu ko. Nyadi sida tu ngejang ke perau orang ke rumah orang ke rumah sida Bundan tadi lalu enggau panjung-panjung. Madah ke munsuh. Nyadi ninga tak bisi manjung engka nya bisi nutung ketawa begau kini dia murang ke rumah rumpang nya tadi kenu ku cherita bela angkat magang utai agi empai entu dipeda kenu ku. Nyadi sida ke bekayuh enti laban ke ngerumban rari kati ku enda berumban deh kayuh ngasa amat tang regup sengayuh sida dinga orang rumah rumpang kenu ko. Nyadi nemu rumah rumpang nya munsuh nya deh ka ngalah ke rumah sida. Akih Bundan, pia deh ku sida eh, sida nya tadi pen laban ke pamau bisi ninga utai ke nyelai. Sida endang sigi besedia laban udah kala dikachau munsuh. Nyadi kenu ku cherita munsuh nya amat tak sekejap mansa rumah sida nya. Sekejap aja laban kayuh laju. Nyadi sida iya bisi sempat nyumpit munsuh nya, bisi kena sumpit munsuh nya. Tang sida enda nemu nya mati ke enda mati tang sida bisi kena sumpit. Berapa iko kena sumpit ku nya ko laban musuh nya lalu naban ke sida nama deh perau nya rari deh. Enda mujur bala musuh tu tadi kenu ko cherita. Nya sida iya ke nyu begaun rumah nyu enda tinduk. Nyu enggai enggai tinduk agi maya nya laban ne sigi udah maya ke dani kenu ko. Nyadi maya hari ke tawas dia meh sida iya nanya bekeni ko dik tau betemu enggau musuh nya kini ke dik numu nya pasut. Pia ku sida iya nanya. Ii nya meh kami nuan indai ke ka ku umai. Pia ku Jentang. Nyadi indai asuh ku manuk tai dapur aku nyauk ngambi ke udah beberi ke manuk makai semua legi lalu turun ke umai ke lalu ngabah umai. Pia deh ko Jentang nya metumu sekali meh sida lalu ka nangkap aku. Pia deh ko Jentang. Aku nyau ngesai enti ku enda ngesai udah meh aku tu tangkap sida nemu nya dibunuh sida bekeni ku enggau terkesai ka aku. Tak pelanting iya peda aku. Pia deh ko Jentang tadi. Ni kini ke pelanting peda deh deh. Hei nyin kepun amai kin, kebabas kin. Sepiak kanan bisi, sepiak kiba bisi. Asai ke bisi meniga iko sepiak. Pia deh ko Jentang. Pu amat pama laban deh Jentang. Pia deh ko sida amat enda lebu deh numpu kuta suba enti pia deh. Pia deh ko kada enda mati munsuh deh tikau ke deh Jentang. Pia deh ko sida iya nundi Jentang. Nadai nya sida ngumbai utai ke sebut Jentang nya amat deh. Heh, nadai menemu ka mati munsuh nya, pia ku Jentang. Nyadi meda baka nya sida nya agi berandau ba tengah laman dia tadi. Sida lalu merening ngagai perau kai. Peda sida iya bisi siti perau munsuh tinggal dedai tadi. Laban hari kemalam maya sida ke begau engka sida enda tepeda ke nya. Nyadi nyu tawas nya sida meda perau siti tinggal dia. Reti nya. Enti munsuh tu begulai ba perau sida iya, tentu sarat sida nyin. Nyadi reti tu enti perau tu bisi tinggal ditu, tentu agi bisi munsuh tinggal sebelah tu. Pia deka runding sida iya. Nyadi kitai enda tau enda bejimat. Pia deka udah tepeda ke perau nya. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu ngiga utai ku jentang nya laban jentang nya nyau bama amat madah sida bisi munsuh diketik ke lari ke tisi babah ke pun dabai kin. Nyadi sida ngiga kin sekali meh sida ngiga kin kenu ku cherita dia meh sida iya meda munsuh patah pah patah jari patah kaki menya dia. Iya ke patah tulang rusuk menya angka tiga iko nya ke diketik ke tadi nyau. Begulai deh begemal nyu pangka pangan diri nya tepangka sebelah pun dabai din. Ari nya du munsuh entai enda mati tang menda dapat angkat enda ga sida nya nyerauh neh. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia mesida lalu narit munsuh ngagai tengah laman ke iya. Nyadi meda baka nya sida iya merening baru ga sepiak laban nyentang madah sepiak kanan bisi sepiak kiba bisi. Nyadi pia mega sepiak kiba sepiak nya tadi sama patah pah patah kaki patah rusuk. Nyadi amat bisi ngenam iko patut ne perau nya bisi tinggal dia. Amat pama jentang tu. Pia deh ko sapa jentang tu. Nasib bisi orang ke baka jentang datai ditu. Enti nadai orang ke baka jentang nya tentu ambih rumah kitai tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya pan enda nemu sapa jentang nya. Empai nemu. Bisi orang nulung ka nama ka tegal tulang bekasi tau ke nya antu. Ngaga diri baka jentang, sida lalu bedau nemu. Nyadi kitai udah tepadah ke jam kitai nemu chukup. Nyadi empai temu meh sapa jentang, sapa ke nulung jentang nya. Antu ke jelu ke sapa jentang nya ba tusun ke ka datai. Dia baru kitai nemu iya. Aku udah bisi ngerebak iya. Amat agi betanya-tanya kitai. Sapa jentang tu? Haa ba tusun ke empat bisi nyebut sapa jentang tu. Sabar dulu kita nganti aku enggai nyebut diatu. Nyadi peninga cerita jentang ba tusun ketiga deleka ka aku naka tu. Nyadi tusun keempat dinga kitai baru aaa lusa aaa pegila enti aku bisi hari pegila aku ngenatai kita. Enti aku empai ngenatai ke cerita baru angka cerita jentang tu dikenatai ka aku dua iti dua kali deh. Ngambi ke nyamai agi mesen nya dalam sehari. Nyadi enti bisi hari aku ngenatai ke cerita ke baru ga laban bisi ga cerita ke baru ditu. Udah dagih aku tang dipelaba ka aku manah cerita nya tang nya nyu ka baka cerita orang Panggau cerita siti tu. Nyadi aku ka ngiga cerita ke nyen nyelai beketu enti bisi ka dikenatai ka aku. Nyadi peninga. Aaa meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai duduk ba ruai ku dia. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.